Kristu vdùng taq kèní shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 16 tø 1 ciq kèní 8 ciq hø. Mvdøng we chø̀m øpshú kà shvbung. Yesuí øngkoqcv́nrì svng yadø gø shø̀nòe. Mvgàm tiq pè nø chø̀m øpshú tiq gø vdá we, wegǿí nø angkàngpè dvrèrì vwawa dø dvcǿmòe wa nø koò vsvng v̄le. Wervt mvgàm pèí wepè ø̀ng yv́ng goqaq nà nø nà dang ngàí tv́ng bǿngà kà nø kadø íe. Nàí èøpò bv̀nlì shipà ècúnlaq nò. Vkvt kèní kukaq nà nø ngà chø̀m øpshú wáshì mvdá a lòe. Wekvt chø̀m øpshú wepè nø ang nøt vdùng taq vkàngpèí ngà svng chø̀m øpshú wáshì màzvdv́l lúngnøng nø ngà nø kadø wáshìlv́m rvmá dú gø mvjor røtvm ìni shvrvk shø̀nge. Chø̀m øpshú bv̀nlì kèní ngà svng èlv̀ng bø kvt vsvngí angmaq chø̀mrì taq ngà svng vtō lúnlv́m rvt ngà kadø wáshìlv́m í we shv́ng bǿngà wae. Wervt ø̀ngkàngpè svng shvrv́n vjø̄rì tiq gǿ mèpvng tiq gǿ svng goò nø nv̀mlat gǿ svng angí ngà vkàngpè svng shvrv́n kadv́ngte nà jø̄ ma a lòe. Wepèí zv̀nglú røtì 100 chóng vjø̀nge wae. Chø̀m øpshú pèí ang svng nà shvrv́n mvsøng kàru èlùò nø dvshaqí 50 chóng nà rùò a lòe. Vrá tiq gǿ svng gø angí nà kadv́ngte nà jø̄e ma a lòe. Wepè nø zùngshí 100 dv̀ng vjø̀nge a lòe. Chø̀m øpshú pèí nà shvrv́n mvsøng kàru taq 80 nà rùò a lòe. Mvdøng we chø̀m øpshú pèí gvcvt vdá dø wa bǿà we svng angkàngpèí dvshvngòe. Kadø íe wani rvgaq tø̀m angcèrì nø gálòng angcèrì mvdv̀mø té zitne a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀mv̀nnøng.